إلا فجل ربنا أن يتصل به شيء أو يتصل هو بشيء. وصولك إلى الله وصولك إلى العلم به، وإلا فجل ربنا أن يتصل به شيء أو يتصل هو بشيء. Tanda kamu telah sampai kepada hakikat makrifah Allah Ta'ala itu, tandanya bakri telah sampailah gata kepada dapat mengetahui dengan Dia Allah Ta'ala sebagaimana ilmu nyang yakin. Meunyoe kon meunan makna jih telah sampai kepada Allah, tentu saja فجل ربنا, bersih maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah Ta'ala meunyoe kheun makna troh adalah kon ka dekat, kon ka teupeh, kon kareuna ka memang seuhubungan, pakri cit makna troh adalah tamaklumi bagaimana sebenarnya Allah Ta'ala nyang droe buet nyak meurumpok beda dengan alam. Kalau kon demikian, adalah pakri فجل ربنا, maha suci dan maha besar Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, bahwa itisal dengan Dia Allah oleh شيء atau itisal oleh Allah sendiri dengan شيء. Ya. Dan nyang lôn laén ka troh neuh, ka troh tu. Ka troh keudè, ka troh. Ka troh gampông, ka troh. Kalimat antara lheueh troh teuntèe, meunyoe kon gampông nyan toe ngon geutanyoe, geutanyoe ka troh keudeh nyoe na nyoe. Ya. Na muphom? Ha, meunyoe meunan, أن يتصل به شيء, ha, ka troh ureueng nyang seutôt jak geutanyoe keu sigoe. Atau kon ureueng nyang meurumpok geujak bak geutanyoe, geutanyoe ka troh keudeh. Itulah itisal geutanyoe ngon jih, geutanyoe hinoe. Ataupun, ya, nyan geutanyoe jih itisal ngon nyoe. Atau اتصال هو بشيء, surot nyoe keudeh nyoe. Nyan baru kheun usul. Adak ka kheun troh adalah meunyoe kon benda nyan ka deukét ngon geutanyoe, geutanyoe ka meusapat ngon benda nyan. Mungkin meunan Allah Taala geukheun troh nyoe ngon Tuhan, meunyoe lagèe nyoe kheun maka جل adalah. Maka neukheun lé Teungku di sinoe, peue makna neukheun جل ربنا. Artinya hana bak tanyoe. Pakon hana mungkin na bak geutanyoe adalah dua sisi. Sisi yang pertama di satu pihak adalah zat kadim, di lain pihak adalah benda baharu. Beuitisal benda baharu dengan zat nyang kadim, nyoe hal nyang hana mungkin sama sekali. Pakon keu hana mungkin sama sekali zat nyang kadim beuitisal dengan benda nyang baharu? Karena apabila bicara baharu itu tanda jih na bentuk, na bukok, na isi. Sedangkan tabicara kadim hana, kiban ék meulengket, kiban ék meusepat. Di satu sisi adalah na barang, di lain pihak hana barang, kiban keu meurumpok. Meunyoe ka kheun itisal ka meusambong, geutanyoe adalah ka lengket dengan benda, karena benda pih deuh, geutanyoe pih deuh. Atau benda meulengket ngon geutanyoe, jih pih leumah, geutanyoe pih leumah. Sedangkan dua pihak tersebut adalah sama-sama dia na isi. Adapun di satu sisi adalah Allah sebagai Khalik, dan di lain pihak geutanyoe sebagai makhluk. Sebagai makhluk itulah na memang isi. Sedangkan Allah sebagai Khalik itu hana isi. Pakri beurani dinyatakan Allah hana isi dan geutanyoe na adalah isi, dikarenakan karena kon hanya semata-mata takheun Allah hana isi, geutanyoe na isi. Tetapi pedoman pakon geutanyoe na hissiyun, na pandangan nampak, Allah Taala hana hissiyun, hana pandangan nampak, dikarenakan karena asal, asal nangko. Wujud nyang na bak makhlukun beda dengan wujud nyang na bak khaliqin. Wujud nyang na bak makhlukun itu adalah dia jih karena na mujid dan karena kira-kira jih na nyang menyangkut dengan benda, na bahan. Sedangkan wujud nyang na bak Allah Taala itu hana memerlukan kepada mujid dan hana memerlukan kepada mahal, hana bahan lain. Nyoe nan satu benda nyang na bahan, sedangkan satu pihak teuk zat Allah Taala hana bahan, hana mungkin akan meurumpok. Nyoe nan, dengan alasan nyang takaji lagèe nyoe, maka geukheun lôn ka troh bak Tuhan. Makna jih pakri. Ha, meunyoe meunan, adak sidroe ureueng kheun ka troh bak hakikat makrifah, ka beutôi-beutôi geuturi Tuhan, makna jih pakri. Meunyoe ka troh kepada makam nyang paling tinggi, ka beutôi-beutôi awaknyan ka troh bak Allah Taala, artinya peue makna? Kon ka meurumpok, kon ka dekat, kon ka lengket. Tetapi peue cit makna? Makna nyang neupeugah di Teungku sinoe, yaitu pakri adalah al-ilmu bih. Kiban ilmu bih nangko. Teuntée lagée nyang ka maklum likot. Kiban makna nyang ka maklum, kiban nyang kheun ilmu. Nyang kheun ilmu yaitu muwafiqul lil haq. I'tiqadun jazimun muwafiqul lil haqqi. Dengan kata nyang laén, watée ka troh bak tingkat ilmi, hilanglah jahil, hilanglah syak, hilanglah paham, dan hilang pula zan. Baru troh bak tingkat ilmi. Artinya, Allah Taala hana teumpat, Allah Taala hana potongan, Allah Taala hana zameun. Geutanyoe ka na ka troh, na leumah satu daripada lhée peue mantong. Mantong leumah, tanda gohlom troh. Nyan ka tapeuét nyoe. Ka neuturi Tuhan ka, kiban hana teuoh. Hana muphom antara turi keu hana teuoh nangko. Jadi meunyoe meunan pakon keu jih hana tatukri sama dengan lé tanyoe. Karena bak zat nyang hana surah, hana rupa. Inilah kira-kira jih makna kheun-kheun teuh meurumpok sidroe ureuëng ka troh bak tingkat kira-kira nyang ka troh bak tingkat mengenal Allah dengan hakiki. Makna jih setinggi-tinggi tingkat jih tu ka troh bak tingkat adalah hakul yakin nangko. Hakul yakin pakri, ubena sifeuet-sifeuet keukurangan, ubena sifeuet-sifeuet alam nyang sang-sang jih memang nyan sifeuet alam, hana lé na sapeue na pih bak Allah Taala lé. Dalam droe buet mubi ôk bak Allah hana sifeuet alam, dalam keuyakinan gobnyan pih ka abéh gleh tanda-tanda sifeuet alam hana lé bak Allah. Nyan kheun ka muwafiqul lil haqqi, karena di Allah hana mubi ôk sifeuet alam bak zat Tuhan, geutanyoe pih hana mubi ôk tanda sifeuet alam nyang dalam peumikiran geutanyoe bak Tuhan. Dan mita putra sifeuet alam bék na. Sifeuet alam bék na itulah nyang tabagi singkat, kitab lhée macam, zaman, tempat, potongan. Habéh. Wa makna usul, al-wusul ila Allah Ta'ala alladhi yushiru ilaihi ahlu hadhihi tariqah huwal wusulu ilal ilmil haqiqi billahi ta'ala. Ya, al-wusulu ila Allah Ta'ala alladhi yushiru ilaihi ahlu hadhihi tariqati, yaitu huwal wusulu ilal ilmi al-haqiqi billahi ta'ala. Wa hadza huwa ghayatus salikin wa muntaha sirus sairin. Usul nyang ka troh kepada Allah Ta'ala, yaitu kiban kheun sidroe ureuëng ka troh bak Tuhan, yaitulah kalimat usul ilallahi ta'ala, itulah satu kalimat nyang meuisyarah kepadanya kalimat nyan oleh ahlu hadhihi tariqah, lé memang istilah ureuëng po tarekat nyoe, dikheun droeneuh nyan ka troh bak tingkat usul kepada Allah Ta'ala, peue makna? Yaitu meunyoe ka troh bak tingkat nyan, itulah huwal usul ila ilmi hakiki. Ka troh bak geuteupeue kepada ileumé hakikat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, ka troh geuteupeue dengan ileumé hakikat, Teungku. Makna hakikat nyoe lagée droe jih. Maklum ala ma huwa bih, nyan ka lagée hakikat. Barang nyan putéh, entah tayakin putéh, entah taneuk seutôt pih nyoe putéh. Barang nyan na potongan, entah taneuk seutôt, entah meuteumé pih nyoe bit na potongan. Dengan kata laén, barang nyang na potongan lé geutanyoe memang entah tapike kiban hana teutuoh, tanda geutanyoe gohlom bit-bit meungeunal barang nyan. Barang nyang na teumpat, dan taneuk pike lé tanyoe memang pat tah jih, geutanyoe juga itu barang tanda gohlom bit taturi barang nyan nangko. Seubalek jih, barang nyang na watée tapi hana teupeue detik dan jeuem padit na, tanda gohlom pernah abéh taturi bak barang nyan. Balek meunan, barang nyang hana potongan nangko, na bék ôk mantong meugamba lagée nyoe sang. Nyan tanda jih gohlom abéh troh bak Allah Taala. Zat nyang hana zameun, itu nyoe na bacut ingat, inoe hat sang na, tanda gohlom abéh troh. Demikian pula adalah zat nyang kira-kira hana zameun, hana potongan, dan zat hana teumpat. Na bacut meutuléh latée sang-sang hinoe Allah Taala meunurot muphom ayat. Maka nyan tanda gohlom troh turi Tuhan. Meunyoe tangieng deungon halôh meunoe ibarat Teungku, artinya nyang kira-kira jih geubeugadôh beubék na, peue atra bék na, bék na zameun, bék na potongan, bék na teumpat, bék saban zameun, bék saban teumpat, bék saban potongan. Nyoe dua macam beda that nangko. Meunyoe dua macam nyoe beda, sama dengan jih nyang droe buet peue, bék na zameun atawa bék sama zameun ka sigoe. Bak Allah Taala peue hana sama zameun, peue hana zameun ka sigoe. Bak Allah Taala peue hana sama teumpat, peue hana teumpat. Bak Allah Taala peue hana sama potongan, peue hana potongan. Muphom? Nyang droe beuet peue nyang hana bak Tuhan? Potongan hana, kon sama hana nangko. Jadi, meunyoe potongan hana, hana jeuet takheun Allah Taala na jaroe, tapi kon lagée jaroe tanyoe nangko. Yah. Allah Taala na muka, tapi kon lagée muka geutanyoe. Nyan peue nyang hana sama? Hana sama potongan. Potongan na. Nah, kiban Tuhan meumuka, na potongan kan? Nah, kiban Tuhan meujaroe nangko. Na potongan. Nyan kon hana potongan bak Tuhan, kon hana kaifiat bak Tuhan, hana sama kaifiat. Han gét gleh nangko nyan. Kan? Nyan keuh hana gét gleh nangko. Nanti pada mita huruf laén nangko. Ya. Ka. Man ho roh sigohlom ureuëng nyan, roh keu beutôi peue roh keu salah? Sibeulom tapeugét ureuëng nyan ho roh lam beutôi peue tapeurôh keu salah, taposisi lé tingkat keuyakinan ureuëng nyan hana nangko. Meunyoe tingkat keuyakinan ureuëng nyan na alam, na Allah Taala, maka sama dengan hana jeuet ngui. Meunyoe tingkat keuyakinan ureuëng nyan hana sapeue na alam nyang na Allah, sama dengan hana peue-peue nangko. Na Allah Taala na jaroe, tapi kon lagée jaroe geutanyoe nangko. Allah Taala na jaroe, tapi lagée jaroe droe. Kiban lagée jaroe droe keuh? Hai Tuhan na meujaroe, kiban jaroe? Ngon jih hana sa, ngon jih hana sa. Pakon hana sa? Kon hana sa ngon jaroe pulen, pulen hana nangko. Takot hana sa ngon jaroe ureuëng. Kan di ureuëng nyan keuh hana sa ngon jaroe ureuëng, hana ureuëng ngon jaroe sapo sa nyan. Nyoe makam kheun ka trok bak tingkat makam la maujuda illallah. Nyang ureuëng nyoe na geutawi hana jaroe, jaroe nyoe. Muka, muka nyoe nangko. Mah hana takot sama, hana barang ngon peue sama nangko. Ha, jadi meunyoe neukheun lé ureuëng rayeuk makam nyoe pakri, ada teuteru lé geutanyoe hana jeuet teuntée nyoe nangko. Geutanyoe na nangko. Na nangko. Bak ureuëng jéh hana, peue makna na, peue atra hana. Geutanyoe na. Di ureuëng jéh adak na pih hana. Pakon istilah-istilah droe keuh nangko. Ha, meunyoe nan adalah leubeh gét hana tawi ngon tawi, nyoe meunan pih nyoe bak sa iduek. Meunyoe iduek bak geutanyoe pakri, nyan meuhana tatawi tatakot lé. Meunyoe iduek bak ureuëng sama macam teuk, meunyoe geutawi nyan nyang kon. Muphom beda nangko? Geutanyoe kon la ma'buda. Geutanyoe la matluba. Di ureuëng jéh la maujuda nangko. Sama peue beda? Ha, geutanyoe kira-kira jih ainul yakin, di ureuëng jéh hakul yakin. Kiban makna ainul yakin di geutanyoe? Nyoe na, jéh na, tapi nyoe hana sapeue na hayum pih, hai bri beukah. Di ureuëng jéh kon nyoe na, jéh na hana bri beukah, nyoe na, jéh hana. Allah na, sikin hana. Meunyoe dah beuputôh, Allah na, apui hana nangko. Geutanyoe Allah na, apui na, tapi apui hai bri beukah, jeuet ngui, ka jeuet nangko. Di ureuëng jéh kon apui na, Allah na, tapi hana bri beukah. Pakri cit Allah nyang na, apui hana, tadanyang na geumagui rumoh. Jeuet danyang nyan nangko. Ha, jeuet danyang nyan istilah ureuëng nyang pakai ilée nangko. Istilah hana sapeue na di ureuëng nyan kon hana barang. Pakri cit, karena istilah na deungon hana beda bak ureuëng nyan. Geutanyoe meunyoe kheun na adalah asai ka deuh keue. Di ureuëng jéh asai geukheun na, na hana payah peuna, nyan barô na nangko. Meunyoe na kareuna payah peuna, gadai hana ngat troh na dan gohlom troh hana nyak tinggai na, nyoe adak na kira lagée hana. Nyan istilah ureuëng nyan nangko. Bék tapike na apui rumoh na nangko. Ha, na pageue rumoh na nangko. Meupuci kheun hana, adak na pih hana kheun. Inilah kheun ureuëng nyoe wujud kal adam. Ada tapi sama dengan tidak ada. Ha, meupakan na dak na kira hana, karena nyoe kheun na di ureuëng nyoe adalah nyang biet-biet wujud, itu wujud hakiki, wujud bidzat. Adapun wujud bil ijad, itu kira-kira jih wujud i'tibari. Muphom wujud i'tibari nangko? Wujud i'tibari karena ka na maka kheun na, enteuk troh hana kheun hana nangko. Karena ka carông keu ureuëng ka carông, yoh bangai keu ureuëng bangai nangko. Jadi sama dengan ka biet-biet carông karena ka gadôh bangai nyang droe buet. Maka peue atra nyang na bak geutanyoe kon kira-kira jih hakiki. Peue cit i'tibari, nyoe sama macam basa. Sama macam teuk nyang droe buet bak geutanyoe kon droe barang, pakri cit beubayang. Ha, keunan kheun alam nyoe beubayang. Ha, nyang keunan kheun. Jadi, neuboh nan lagèe neuboh nyan, nyang ureueng nyan peue taboh nan keu. Jadi, taboh nan lagèe tapike soe nyan. Meunan, nyan bandua peue gohlom troh taseutôt bahasa nyan lagèe droe laju. Nyan mubtadi' nyan keu. Kheun peuna-peuna masalah. Buet nyan kon lagèe nyan keu. Ha. Kemudian, wa hadza huwa ghayatus salikin. Ini troh bak tingkat makam adalah wusul ilal ilmil hakiki, itulah penghabisan tingkat makam ureueng salik, dan kira-kira ini merupakan adalah ujong salikin, dan kira-kira muntaha sirus sairin. Lé ureueng nyang berjalan kepada jalan nyan, inilah tingkat terakhir. Nyoe makam syiek that kan ko. Meunyoe makam terakhir sama dengan jih kon treb that, niet that, payah that. Ada niet that, payah that, tapi seb le geutanyoe peugah, nyoe teuma ko. Kon barang nyang tapeugah nyan kon geutanyoe po. Na, nangko. Tapi kon geutanyoe nangko. Pakon? Karena makam nyoe makam sirus salikin dan muntaha. Dan tingkat barang nyoe jih adalah kira-kira ghayatus salikin dan muntaha sirus sailin. Geutanyoe hana tamong lam tanyoe bilang nangko. Maka hana tamong tanyoe lam tanyoe, maka sama dengan jih kon meunan pengertian jih nangko. Ha, meunyoe nan, bak soe nyang beutôi, bak ureueng jih, bak geutanyoe pakri, hana lom jeuet pakai beutôi. Wa ammal wusulu al mafhumu baina dzawat, wa huwa muta'allin anhu. Wa ammal wusulu al mafhumu baina dzawati, wa huwa muta'allin anhu. Adapun pengertian usul ka troh gobnyan, nyan ureueng nyan ka troh bak hakikat nangko. Nyan droeneuh nyan ureueng ka meutroh, ka mumat bak droe hakikat nangko. Nyan meunyoe kira-kira makna troh nyan nyang lagèe muphom antara zawat-zawat, dikheun ka troh lagèe muphom bak benda-benda nyang na benda nangko. Ka troh pakri, ka troh gobnyan lampôh tanyoe, ka troh tanyoe rumoh gobnyan, ka troh barang takirém keunoe gampông teuh. Meunyoe meukeusud troh lagèe troh nyan, ha, lagèe tapeugah awai. Meunyoe nyan nyang maksud deungon makna troh pakri, wa huwa muta'allin anhu. Allah Taala hai tem nyan. Han sagai-sagai meunan, sidroe ureueng ka troh bak Allah Taala pakri, sama dengan jih geutanyoe ka toe that ngon Allah Taala nangko. Kon nangko. Kon, sama-sama sagai kon nangko. Pakon? Karena ilat lagèe tapeugah bunoe, di satu sisi adalah zat kadim, lain pihak adalah memang syai' baharu. Apabila zat kadim hana isi, tetapi zat yang baharu beuraya isi. Zat kadim hana ghair, hana bahan, zat geutanyoe beuraya hana bahan. Maka sama dengan han jitem teumpat nangko. Wa qala al-Junaid radhiyallahu an, "Mata yattasil man la syabiha, mata yattasilu man la syabiha lahu, wa la nadhira lahu, biman lahu syabihun wa nadhirun, haihata, haihata," nangko. Kemudian Syekh Imam Junaid Al-Baghdadi neukheun nangko. Yaitu po nyang hana lé rayeuk di ateueh daripada rayeuk droeneuh nyan, karena adalah imam sufi adalah Junaid Baghdadi. Peue teuma neukheun lé Imam Junaid Baghdadi radhiyallahu an, "Mata yattasilu man la syabiha lahu wa la nadhira lahu biman lahu syabihun wa nadhirun." Kiban mungken meuseumong adalah saboh zat nyang bak zat nyan hana bandeng, bak zat nyan hana potongan, dan bak zat nyan hana bandengan. Potongan hana, kemudian adalah bandengan juga hana. Hana mungken zat nyan meuseumong deungon soe? Deungon man lahu syabihun wa nadhirun. Di satu sisi adalah na model, di laén pihak adalah na contoh. Di satu pihak hana model, di satu pihak hana contoh. Beumeusapat dua boh zat tersebut, zat nyang na model ngon hana, zat nyang na contoh ngon hana, neupeugah lé Syekh Imam Junaid Baghdadi, mata yattasil lagée nyan. Nyan meunyoe tapeugah troh, haihata. Nyan meunyoe tapeugah troh, teumasok haihata nangko. Boh haihata na payah boh makna nangko, ya? Haihata lagée lawah mé nangko. Haihata, haihata, ma tu'adun nangko. Peue sama deungon jih? Nyan sama deungon jih peugah meukeuleuh, hana mungken sama sekali, jauh sekali makna. Haihata nangku. Haihata nyan jauh sekali nangku. Hana mungken nangku. Ya. Hadza dhannun ajib. Meulan cit na ureuëng peugah pakri, nyoe ka teumasok barang nyang aneh nangku. Meunyoe roh geupeugah haba nyoe sikrek, nyan teumasok haba nyang ajib nangku. Artinya barang nyang hai teumé lé akai nangku. Tapeugah jeuet, tapi akai hai patéh nangku. Apabila nyoe hai teumé lé akai tu, illa bima latifallahu, illa bima latifal latif, min haitsu la darka wala wahma wala ihatata illa isyarah yakin wa tahqiq al-iman. Meunyoe keubeutulan meuteumé barang nyang na nadhir dan na kira-kira jih syabih deungon barang nyang hana nadhir dan hana syabihun, nyoe meurupakan barang nyang jiôh, maka nyoe sangka lagée nyoe adalah sangka nyang paleng hana mungken sama sekali, terkecuali bisa jadi juga akan beugét illa bima latafa, terkecuali deungon barang nyang neupeugét leumbah leumbut lé Allah Taala, nyang beusifat leumbah leumbut, di na neupeugét lé Allah Taala neugaséh sayang ureuëng nyan lé Tuhan, min haitsu seukira-kira la darka wala wahma wala ihatata. Meuteumé cit ureuëng nyang ka troh, tapi troh deungon hana darkon. Bila troh deungon hana wahmon. Bila troh deungon hana ihatah. Ya, jadi meunyoe troh deungon hana darkon, idrak darkon nangku. Kiban makna troh deungon hana darkon, boleh nangku. Kiban, eu na potongan? Hana. Eu na teumpat? Hana. Eu na zameun? Hana. Ya, nyoe kheueh ka troh tingkat nyoe kheun lam kitab takalon. Sidroe syekh puléng geulumpoe meurumpok ngon Allah Taala keunan. Ya, nyoe ka makam nyoe nangku. Lumpoe meurumpok ngon Tuhan nangku. Lôn lumpoe meurumpok ngon Tuhan, lôn nantang meunoe-meunoe deungon Tuhan. Peue teuma ka peureulée keu lôn nangku. Nyan teuh lagée nyan pakri, ék jeuet keu aneh meunyoe meurumpoe, meulumpoe meurumpok ngon Allah Taala. Hinoe lagée nyoe, inoe hat, nyan kon nangku. Pakri cit, itulah meurumpok ngon Allah Taala dalam mimpi, lagée geukalon Tuhan lam mimpi geuh pakri. Zat nyang hana potongan geukalon na potongan tan. Zat nyang hana teumpat geukalon na pat teuh hana. Zat nyang hana jihat geukalon na arah tan nangku. Nyan kon meujinoe mantong nangku uroe akhirat. Nyan nangku saudara rabbakum nangku. Jadi meunyoe nan, bak geutanyoe pakri, jeuet na, teutapi hana bandeng. Nyang hanjeuet na darku. Makna darku pakri, phon adalah eunteuk lheueh ta-eu, eunteuk tapet leumah. Lam lumpoe meurumpok ngon Allah Taala, singoh keu keunang-keunangan teuleupet, oh, nyoe ban Tuhan. Nyoe ban nyang meurumpok lumpoe malam baroe. Ék jeuet? Han. Meunyoe asai ka troh bak tingkat nyan geudoa, nyan tanda ka kon nangku. Man pakri cit, inilah makna nangku. Nyoe troh bak tingkat makam nyoe ureuëng, ka troh bak tingkat makam zuki nangku. Geuyakin ngon peurasaan, geuyakin ngon peurasaan nangku. Kon geuyakin deungon potongan nangku. Geuyakin deungon peurasaan, kon geuyakin deungon kira-kira nyang meunyangkot deungon peungeutahuan nangku. Yakin deungon peungeutahuan saboh macam, yakin deungon peurasaan saboh macam nangku. Yakin deungon peungeutahuan geutanyoe kheun ilmu nangku. Ilmu billah. Yakin deungon peurasaan itu dah kan zuqillah nangku. Bizuqi, geutanyoe bil ilmi. Geutanyoe ngon tateupeue, di ureuëng jih ngon geurasa. Muphom tateupeue ngon rasa nangku? Nyan capli. Tapet leumah. Hana tangieng até jih lé nangku. Pada tangieng até capli, tapet leumah. Até lheueh tangieng até keueung, lheueh tangieng kon, dah lheueh nyan ék leumah nangku. Nyang leumah tapet tu peue teuma nangku. Capli keueung. Ha, itu hana darkon nangku. Ha, nyan bak Allah Taala pakri, eu na meukri, meukri han. Meunan Quran nangku. La tudrikuhul absar, nyan Quran nangku. La tudrikuhul absaru nangku. Wa huwa yudrikul absar nangku. Walaupun takalon Allah Taala na, tapi la tudriku nangku. Tudriku bukan la tubsiru. Laén basara, laén ra'a, laén adraka nangku. Makna ra'a yaitu buka mata. Makna adraka itu meuteumé lheueh buka nangku. Peue lheueh buka nangku? Tapet ban tableuet boh timon. Nyan tableuet, nyan ra'a. Antai tableuet meuteumé boh timon, nyan adraka nangku. Kiban adraka, eunteuk tapeuet balek, nyoe ban boh timon deuh meunoe Teungku. Eunteuk tapeuet balek, nyoe lagée nyoe model jih meunoe Teungku. Eunteuk tapeuet balek, keunoe arah ngon beunda nyan meunoe Teungku. Nyan asai lheueh taeu sigoe teugambar balek dalam ulée teuh, bak watée taeu na gambaran, eunteuk tapeuet teuk leumah gambaran lom, nyoe adalah adraka. Bak Allah Taala adak taeu na, na. Ék meugamba, han. Itulah la tudriku. Nah, jadi meunyoe nan ayat "Innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah" ngon kalam Allah Taala kira-kira jih, "Innakum satarawna" itu hadis. Kemudian ayat kira-kira jih, "La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar" itu ayat. Eunteuk tasapat dua puluh hadis ngon ayat. Kon dalam artian di Allah Taala geupeugah hana kalon, di Nabi geupeugah hana kalon, Teungku. Kon, Teungku. Bak basa Nabi cit kon, apa tuléh? "Innakum satarawna ra'a." Di Allah Taala apa geupeugah? La tudriku, Teungku, adraka, laén peugah, Teungku. Jadi, nyan neupeugah lé Tuhan, la tudriku, kon hana kalon. Nyan neupeugah lé Nabi, "Innakum satarawna," kon kira-kira meukri. Jadi, laén ra'a, laén adraka, Teungku. Itu mana, Teungku? Hana tetap, hana mantok antara tutoe Nabi dengan kalam, Teungku. Jadi, seakan-akan tapeusaho dua peue peukri. Kalon Allah na, meukri, han ka takumpul. Kalon Tuhan uroe akhirat na, kiban hana. Teunoh. Itulah makna jih la tudriku. Namun kamu melihat Allah Taala satu saat, tetapi penglihatan tetap na, tetapi kamu itu tidak akan dapat menggambarkan bagaimana. Eunteuk tapeuet-peuet singoh teuingat nyoe ban hawa lah. Man pakon han ék teugamba singoh, bahwa taeu keuh hana tukri, Teungku. Meunyoe bak watée taeu meukri, meunyoe singoh tapeuet lam meukri, oh, hana teuoh lé, kon, Teungku. Bak watée eu keuh hana meukri, Teungku. Pakon hana meukri? Karena zatnya hana meukri, hana kri nyan, kan nyan, ye keudeh uji nyoe. Pakon mah hana potongan? Karena zatnya hana potongan, Teungku. Pakon keujak hana arah? Karena zatnya hana arah. Ha. Baru itu mengadakan, Teungku. Ha. Dan demikian pula hana wahmon, sang-sang meunoe. Ha, kira-kira. Na beutôi kira-kira. Dan hana ihatah, artinya secara rayeuk jih teugambar, tapi hana teuoh. Sama jih meunoe, mau bina rayeuk nyang pasti. Nyan ihatah, Teungku. Watée leumah lôn kalon sang-sang meunyoe ngon glé sang-sang nyan kubina rayeuk, tapi hana biet-biet nyan, nyan ihatah, Teungku. Tangieng na, ubena beuntuk jih hana, Teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Kena jual Jumat lam likot lom ni. Di pala nyoe ka panyang jeuet dua kheun ni. La haula wala quwwata illa billah. La isyarah yakin wa tahqiq al-iman. Kiban keusempurnaan, keubeunaran dan keumudian keupastian iman, meuteumé lah na tapi hana meukri, meuteumé lah na tapi hana meuban, meuteumé na hana meujat, meuteumé na hana meupat. Irasa lah lé ureuëng laén lagée teumé rasa tapi hana deuh potongan barang nyang teurasa. Berkata Syekh Abu Hafas Umar bin Muhammad bin Abdullah As-Sahrawardi, As-Sahriwardi Teungku, As-Sahriwardi, soe droeneuh nyan? Saheb kitab Awarif Al-Ma'arif rahimahullah, po kitab Awariful Ma'arif. Awariful Ma'arif Teungku. Ha, chik that kitab Teungku. Ubena ureuëng-ureuëng tingkat makrifah nyoe makam tinggi atau kitab nyan Teungku. Watée neukheun lé beliau, "Wa'lam annal ittisala wal muwasalata asyara ilaihima syuyukhu wa kullu man wasala ila safwil yaqin bi tariqidz dzauqi wal wujdani wa huwa rutbatun fil wusul." Nyan. Droeneuh nyan neukheun, "Wa'lam." Beutateumeung lé geutanyoe satu saboh iéleumé, ngon iéleumé nyan jeuet taboh makna atra lam matan bunoe, peue atra iéleumé? Annal ittisala, bahwasanya meureumpok, meuikat troh, wal mausulata, dan barang nyang ka mausulah. Ka ittisal dan mausulah, droe geutanyoe ka meuteumé ngon nyan, barang nyan ka meuteumé ngon geutanyoe. Nyang geuisyarah keupada dua macam nyan, ittisal dan mausulah bunoe, oleh sigala gurée-gurée. Dan juga lé tieb-tieb ureuëng nyang ka troh keupada sifeuet adalah keubeursihan yakin, deungon peue cit geusifeuet di ureuëng nyan geupeugah, "Lôn ka troh, ka troh, ka troh," bila bahasa nyoe troh bak sidroe ureuëng, nyang ureuëng nyan ka neubi lé Allah Taala keupada safwah yakin, ngon peue troh, bi tariqidz dzauqi wal wujdan. Troh geuh nyan deungon jalan geurasa dan jalan geuteumeung Teungku. Nyan, geutroh Teungku, kan ada balik Teungku. Troh geuh bidzauqi Teungku. Phon troh bidzauqi Teungku? Kan troh bil ilmi Teungku. Meunyoe troh bil ilmi hana si Teungku. Troh bidzauq Teungku. Na phon tu keudok Teungku. Geurasa. Geurasa Allah Taala di geuh nyan Teungku. Jadi tarasa lé geutanyoe jih tarasa na kiban? Kiban, eh? Tarasa lé geutanyoe teuh keunong ubat-ubat apa nyan gatai teuh tabu meuri. Eh? Teuh keunong seupeurtoh kon tarasa Teungku. Kiban jih. Kon seupeurtoh kiban Teungku, peudeh nyan kiban. Geutanyoe tateupeue jih na peudeh. Di ureuëng jih kon geuteupeue jih peudeh, geurasa peudeh Teungku. Nyan sidroe ureuëng nyang teupeue peudeh ngon sidroe ureuëng nyang rasa peudeh, sama dengan ngon sidroe ureuëng teupèh ngon peudeh, itu meugleh Teungku. Sidroe ureuëng kira-kira jih geuteupeue peudeh, ngon peue geuteupeue peudeh, ngon geurasa Teungku. Walaupun kira-kira hana teupèh Teungku. Muphom hana teupèh Teungku. Pakon han kupeugah ba ka sigoe jeumaáh, hana kupeugah ba. Peudeh that tutoe jih keu lôn. Teupèh tuboh peue teupèh asoe tutoe peudeh ni. Tuboh hana gobnyan di gampông jih, di gampông nyoe nyoe. Cuma takirém peusan meudan tutoe Teungku. Peudeh that tutoe Teungku. Ha. Nyan itulah geurasa atra nyan Teungku. Geurasa hana pri-pri. Ha, jadi meunyoe kira-kira jih tutoe nyang ka troh bak tingkat nyan, nyan meunyoe pih makna nyang troh bak tingkat nyan sidroe ureuëng ka troh bakri deungon tu, deungon jalan zauqi dan jalan wujdan. Meunyoe nan ék teurasa Teungku, bisa jadi bak ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam zauq, maka bak ureuëng nyoe na geurasa Teungku. Man pajan bak troh bak tingkat zauqi, ha, dua phon Teungku. Di ureuëng nyoe geurasa pajan leumah, pajan meunyum, pajan meukri adalah rasa sesuatu watée teurasa. Pajan? Pajan meukri nyoe? Watée teurasa saka meuri mamèh, watée teurasa capli meuri keueung, watée keunong boh limeng meuri masam, pajan? Meunyoe ureuëng rasa geuh lidah nyoe. Nyoe Teungku. Meunyoe ureuëng rasa hana seuhat, hana geuh lidah Teungku, taboh capli hana meuri keueung Teungku. Nyoe, nyoe, nyoe. Cuma geutanyoe nyoe ka gleh lidah mandum singkat taturi dum nan gleh makrifah kan Teungku. Pane gleh, nyoe paléng-paléng geutanyoe lagée ureuëng sakét mantong nyoe Teungku. Hana na nyum rukok Teungku hana puji. Rukok bak ureuëng meurukok, kupi bak ureuëng meukupi, mandum hana nyum Teungku. Pakon keu jih hana nyum? Karena kira-kira jih kon kupi ka ubat. Alat rasa gohlom normal. Tialot seb jai ka jeuet keu wali dulu Teungku. Tialot dulu. Leupah that murah Teungku. Nyan meunyoe ka na sidroe dua troh bak tingkat nyan pakri deungon makam zauq dan makam wujdan, wa huwa Rutbatun fil usul. Nyan kana salah saboh daripada adalah murtabat usul geukheun. Nyan salah saboh, kon tingkat ateueh Teungku. Nyan salah saboh daripada usul nyang lagée nyan. Summa yatafawatuna, ahli nyan bila troh ureuëng ka troh bak tingkat adalah tingkat usul, nyoe teuh sare-sare ureuëng nyang ka usul, nyoe kira-kira leubeh kureueng Teungku. Gobnyan ka troh, jéh ka troh, jéh ka troh, jéh ka troh. Itulah droe peugah Teungku. Antara sidroe geutanyoe ngon sidroe geutanyoe ngon sidroe geutanyoe, beda nyum bak tapajoh saboh barang Teungku. Pakon beda nyum barang nyang sama? Karena adalah beda alat rasa geutanyoe Teungku. Beda Teungku. Muphom beda Teungku. Meunyoe geutanyoe biasa duek nan meutakira Teungku. Ureuëng di miyueb nyan di ateueh lom, duek nan ka sakét Teungku. Ha, geutanyoe kira-kira duek nan tutoe keu ngon, biasa tutoe sering-sering ngon Teungku. Di ureuëng nyang soe macam teuk, bacut mantong meukreh tutoe ka teupèh Teungku ka. Na Teungku peurati Teungku. Ada ka ureuëng jak sabe Teungku. Jak sabe Teungku. Mantong ka ba moto keudroe tu, ba moto ngon supir Teungku. Bèk ka peugét meunan teupèh até ureuëng ikheun. Biasa lah buku lagée nyan Teungku. Nyoe jak bak jalan biasa ka nyoe igrôp di gob ikheun pulai. Ibeuet tepak biasa Teungku. Meunyoe biasa kah jak, ilôn lam moto ituri moto lôn, bèk ka peugét meunan. Dan guru di. Nyang gula kan, droeneuh kaya meurumpok muka. Ya kan salah muka. Hana pur. Beutôi that tajak, tetot that trek, tik mah di. Mah, hana namanya. Oh, nyan biasa bu, meunyoe tajak lam jalan, sebelah nyan, ya tajak keunoe tu. Ya. Makalah hana tapeugah, meunyoe ka neuk peuteupeue, bèk na lôn dalam, ka peuteupeue keudroe keu jeuet. Nyan baru trang. Nyoe geukheun adalah tafawut leubeh kureueng. Di supir moto meunyoe duek nan icarôn tiep likot, biasa kan? Meunyoe hana tajak Teungku. Ha, ban nyang di ureuëng duek dalam bakri nyan. Meutahan turi, tapi meutit até Teungku. Ha. Nyoe geukheun di tafawutun Teungku. Man bakri cit dipeugét, ha, ban dua pu antara. Antara. Tapeusiblah that-that pih hai plueng moto, tapeurapi that pih kira-kira sakét até ureuëng duek lam moto nyoe. Nyang keuneuk deungoe nyan mantong Teungku. Ha. Eh? Tajak, tapi bèk teupèh that bahô gob. Taneuk peusiblah beujarak keudeh, ha, meujan troh Teungku. Ha, nyang keuneuk deungoe Teungku. Ha, jadi bèk peutimang adalah siblah pihak mantong, seumangat geutanyoe mantong. Ha. Nah, kemudian yatafawatuna, kiban tafawatu, faminhum man yajidullah bi tariqil af'al. Nyang ladôm daripada mereka tu nyang ka wasilin, geuteumé Allah Taala ngon peue gobnyan geuteumé ka troh bak Allah Taala deungon jalan buet. Ngon jalan buet geuteupeue Teungku. Kiban ngon jalan buet, ngon geupeubuet geuteumé Tuhan. Asai geuneuk grak, hana nyang halangan, asai geuneuk jak sabe troh. Nyoe nan Tuhan idin keu lôn, kira kot lôn jak keudroe han troh Teungku. Di ureuëng laén pih na, tapi sadup, carông sadup, teuga sadup, tapi di ureuëng laén jih jak, bak lôn hana lôn jak. Di ureuëng laén troh jak, bak lôn hana troh jak Teungku. Nyoe meunan, troh bak soe nyang troh, nyoe deungon kira-kira jih Allah Taala peutroh. Ka troh nyan Teungku. Geutanyoe ka meunan Teungku, pakon troh jih, jih hana meugadoh. Sidroe pakon hana troh, ilôn gadoh, nyang ka kon Teungku. Nah, semacam meuteumé deungon cara buet geuteumé gobnyan ka troh bak Allah Teungku. Oh, kemudian nyang keudua, wa huwa rutbatun fit tajalli. Nyoe ka kheun adalah murtabat tajalli Teungku. Ya. Nyoe teuka bicara murtabat tajalli itu sudah dua Teungku. Tajalli itu dua Teungku. Yang maksud tajalli Allah Taala itulah tajalli wujudi Teungku. Kon tajalli hakiki Teungku. Ni kutuléh lam ulée jeuet, ni kutuléh bak buku jeuet ni. Tajalli wujudi adalah leumah na. Tajalli hakiki leumah barang na. Na phon Teungku? Han phon Teungku. Tajalli wujudi leumah na Teungku. Ka meuhim-meuhim, oh, na keueung nyoe na Teungku. Nyan tajalli wujudi kheun. Kon tajalli hakiki, ban meuhim-meuhim pakri, nyoe ban keueung bulat jih. Nyan tajalli hakiki, tajalli hakiki kheun. Nyoe nan hal nyang tajak tajalli wujudi na Tuhan Teungku. Na Tuhan taduek, na Tuhan tajak, na Tuhan tameututoe, na Tuhan tapeubuet, na Tuhan. Peue makna jih? Sangkira hana Allah hana soe mé, sangkira hana Allah hana soe bri, sangkira Allah Taala hana soe peujeuet. Kon tajalli wujudi sama dengan pat nyang tanyoe hana geuduek Tuhan Teungku. Nyoe tajalli hakiki keu nyan Teungku. Nyan tajalli hakiki, tajalli wujudi jitunyok keu na. Tajalli wujudi jitunyok barang nyang na Teungku. Nah. Falamma tajalla, Teungku. Bak watée tajalli Allah Taala deungon pulen, maka gleh lah ureuëng nyan karena tajalli Allah nyang gobnyan, Teungku. Peue makna, Teungku? Meunyoe nyan makna, makna bunoe itisal ka meusambong lom, Teungku. Ka meusambong geutanyoe ngon Allah Taala, Teungku, Allah ka sajan that geutanyoe, Teungku. Peue cit makna tajalli nyang maksud deungon tajalli wujudi? Na Tuhan, Teungku. Kon tajalli adalah Tuhan nyang ka na, kon tajalli kira-kira nyang menyangkut deungon tajalli peue, tajalli hakiki, Teungku. Makna tajalli barang nyan adalah na barang, kon barang nyang ka na, na sajan. Peutawa lom, Teungku. Ha. Tajak bak teumpat seumak, leumah, tapak rimueng. Peue nyang tajalli, nyan tajalli peue, Teungku? Teumeu tapak rimueng, peue tajalli? Tajalli wujudi, na rimueng. Sira tajak, igrôp rimueng ikeue teuh. Nyan peue tajalli? Tajalli hakiki, droe rimueng teuh bahô teuh meusangkot, Teungku. Eh? Apa dia, Teungku? Meunyoe meusangkot droe rimueng ngon ureuëng, sama dengan nyan ka tajalli hakiki, rimueng igrôp teuh bahô teuh, Teungku. Ha. Jeuet teuh igrôp rimueng teuh bahô teuh meusangkot, kareuna rimueng meutuboh, geutanyoe meutuboh. Meunyoe tajalli hakiki Allah Taala sajan geutanyoe, geutanyoe kira-kira nyoe ban, Allah iban, Teungku. Nyoe sigoe teuk aneh, Teungku. Jadi, tajalli Allah bak lôn, Teungku. Peue na tajalli, Teungku? Ya. Ha, semacam tu, inilah tajalli, Teungku. Tajalli wujudi, Teungku, makna. Kon tajalli wujudi, kon teuduek Tuhan makna. Tajalli tanda na. Semacam tu kon tanda na, tanda adalah meusapat ngon barang nyang na, Teungku. Ha, nyoe jeuet, Teungku. Ha, jadi meunyoe nan bak sidroe ureuëng dan peugah lé Allah Taala meuteumé dalam makam tajalli, makam tajalli pakri, fayafna fi'luhu, Teungku. Ada pun na buet ni. Pakon? Karena ubé na buet, wallahu kira-kira khalaqakum wa ma ta'malun, Teungku. Geutanyoe na peugah Tuhan, buet nyoe peugah Tuhan, Teungku. Mantong geutanyoe na peugah Tuhan, buet geutanyoe na peugah Tuhan, geutanyoe nyan sapeue buet Tuhan tanyoe, Teungku. Ha, ya, leubeh agak leubeh geuh lam, Teungku, Teungku. Ha, pakri cit, Allah nyang peujeuet buet. Geutanyoe kira-kira jih neupeugah lé Tuhan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," yaitu kira-kira jih Allah neupeujeuet buet lé Allah Taala. Barang nyang ka neupeujeuet lé Allah Taala itu neupeudeuh. Maka kheun khalaqakum, Teungku. Allah neupeudeuh kamu dan Allah neupeudeuh buet kamu. Peue makna? Neupeudeuh na Tuhan bak kamu. Neupeudeuh Tuhan peubuet bak kamu, Teungku. Tuhan neupeujeuet, peue neupeujeuet? Neupeujeuet kaya, bak soe deuh? Bak kamu. Allah neupeujeuet carông, bak soe deuh? Bak kamu. Apabila ka deuh bak kamu carông, ka deuh bak kamu kaya, huköm neupeutreun lé Tuhan kon ka ateueh ureuëng peujeuet. Huköm neupeutreun lé Tuhan keunong taklif kon ateueh Tuhan seumeujeuet, ateueh peujeuet. Huköm neupeutreun lé Tuhan pat teuh barang ka geupeujeuet ka deuh. Nyan ka muphom keu ka? Neupeujeuet lé Allah Taala raseuki sidroe ureuëng, bak soe deuh? Bak ureuëng, geupeutreun huköm, payah beujeuet. Neupeutreun lé Allah Taala huköm pakri, cok atra gob, payah teungkoh jaroe. Geukheun teuk nyang lagée nyan, Allah nyang peujeuet buet, deuh buet Tuhan peujeuet bak geutanyoe. Keunong huköm kon ateueh peujeuet buet, teutapi keunong huköm bak buet nyang ka jeuet nyan. Nyan beumuphom ngon alam laju, Teungku. Nyoe hék that teungoh, Teungku. Nah, malem hana malem that pih takheun laju, Teungku. Ah, tapi nyang ileumèe-ileumèe lagée nyan payah jeuet, Teungku. Meuhana pun ureuëng tanyong kiban Tuhan peujeuet, peue atra geutanyoe, pakon nyoe, ujong-ujong itamong dalam paham jih, Teungku. Ha, itamong dalam paham Mu'tazilah, Teungku. Peunan? Nyoe. Takalon peue atra buet nyang ka geupeujeuet bak ureuëng nyan, Teungku. Buet nyang ka neupeujeuet lé Tuhan sehingga ka deuh buet bak ureuëng nyan peue atra. Seumayang. Ah, nyan jeuet, Teungku. Karena seumayang kon huköm tamong neuraka, seumayang huköm tamong syeuruga, Teungku. Meunyoe ka neupeujeuet, kafé deuh bak jih. Kemudian adalah hana taat bak jih, nyan nyoe, Teungku. Peunan? Nyan keuh tanda teupeue kiban meutuléh, kiban deuh. Meunyoe deuh meutuléh, meunyoe deuh seumayang, sama dengan meutuléh jih ureuëng seumayang. Meunyoe deuh ureuëng brok, sama dengan ureuëng kafé, meunyoe deuh kafé, meutuléh jih kafé, Teungku. Meunyoe deuh ureuëng taat, ubé na buet wajéb. Meunyoe deuh ureuëng maksiet, ubé na buet salah. Karena nyang deuh kon, nyang deuh lagée na. Peue atra deuh? Awai deuh ngon na. Awai na. Meunyoe gohlom deuh, tateupeue. Ha, ban deuh. Uroe nyan na peue uroe nyan deuh? Uroe nyan deuh. Kiban deuh? Nyan. Ka meuteumé ke? Ya, ya, ya. Ya, ka meuteumé, ya. Nyan nyang kon keu ileumèe lam kitab, ileumèe ngon akai nyan, ya. Soe teupeue nyan? Soe teupeue ka geutuléh? Jadi Tuhan karena barang ka lheueh neutuléh, neupeudeuh barang meutuléh nyan nangko. Barô tateupeue. Man peue tan neupeudeuh. Kiban meutuléh. Na tom kukalon teutajak bak kantô-kantô, kantô-kantô dari kantô Koramil phon na sampai kantô Dandim na nangko. Karena papeuen kantô polisi tu na. Kai tuléh na nangko. Nyoe lam gampông nyoe, nyoe nyang peureulèe dekati, nyoe tokoh, tokoh ureueng gèt. Lam gampông nyoe, nyoe peureulèe wasi, karena nyoe kira-kira ureueng nyang bacut nangko. Nyan na tateupeue nangko. Rata kantô mandum na papeuen likot dan tarek ija siôn nangko. Ada bak sikula harôh na nangko. Nak bai buka. Oh, nyoe, nyoe, nyoe ureueng nangko. Nyan salah saboh daripada pejabat teutroh teutap nyoe isalop dan nangko. Hana tanyong ho tajak ngon soe tameurumpok, soe nyang tajarak, hana. Oh, nyoe, nyoe, nyoe. Nyang ki tapeugah geulam troh baki teumpat jak tanyong nyang kon nangko. Baki teumpat jak tanyong kali eu na nangko nangko. Terkecuali na sidroe dua nyang na buka nyan teutroh nangko. Na nangko. Hana buka tanyong nangko. Ha. Ata troh bak tingkat makam tajalli, fayafna fi'luhu wa fi'lu ghairihi, hana lé buet jih dan hana lé buet gob nangko. Jih hana peubuet-buet dan gob toh gob kon buet jih dan kon buet anggota, kon buet jih, kon buet jaroe nangko. Soe jipeubuet? Allah Taala nangko. Nyoe keuh Allah Taala nyang peubuet-buet. Ha, nyan nyang droe buet. Watèe ka tapeugah Allah Taala nyang peubuet-buet, watèe ka leupah tasawuf, rot keu ujong peukri, hana risiko dilong nangko. Karena nyang peujeuet buet Tuhan. Pi beuadé meunyoe taneuk cok bacut. Karena nyang peujeuet buet Tuhan, pakon lôn ngon azeub, teubalek teuk. Karena nyang peujeuet seumayang Tuhan cit, keupeue nyoe lakèe tamong syeuruga teuma nangko. Nyang ka hana adé nangko. Jadi bak nyang mangat sagai pulang keu donya, nyang sakét pulang keu Tuhan, pane adé nangko. Ya. Dan keumudian hana lé buet jih dan hana lé buet ureueng laén. Pakon teuma meunan di ureueng nyang ka troh? Liwuqufihi ma'a fi'lillahi ta'ala. Karena di jih itu teuhenti di ateueh peue nyang ka neupeubuet lé Allah Taala nangko. Kiban nyang ka neupeugöt lé Tuhan, nyang keu meunan bak jih. Nyang bèk takheun adalah buet Tuhan nangko. Tuhan peujeuet buet, teutapi deuh buet bak geutanyoe seucara akai. Ha, nangko. Nyan lôn seunah nangko. Deuh buet nyang neupeujeuet lé Tuhan bak geutanyoe seucara akai, saboh nyang sah nyang jeuet takheun nangko. Nyoe kon seucara droe buet nangko. Seucara akai, buet Tuhan peue ureueng, Tuhan nyang peubuet buet peue ureueng nangko. Ha, nyoe akai teuma nangko. Meunyoe takheun, soe peubuet buet? Tuhan. Leugoe tapeugah, niet that ureueng deungoe nangko. Trép deungoe nangko. Ha, soe peubuet buet nyan? Si pulen nangko. Pakon keu jeuet? Nyan keupeue kapeugah si pulen peubuet buet? Peue kah peubuet buet kon Tuhan? Nyan binyong nangko. Man pakon jeuet neukheun soe peubuet buet? Karena buet nyang ka na nyan deuh bak droe keuh. Kon lôn tanyong soe peujeuet buet, lôn tanyong bak soe deuh buet nangko. Karena bak gata deuh buet, maka nyan keuh bak gata tatanyong. Seukira ka hana deuh buet bak gata, han tatanyong soe peubuet buet. Soe peubuet hom nangko. Ikalon tateumicu hana teupat nangko ka. Alèh gadôh hana tateumé soe cu hom nangko. Tapi bak teumé bak jaroe geutanyoe, jeuet kheun hom nangko. Teutap deungon droe nangko. Kemudian inilah makna ureueng nyang ka na bunoe deungon jalan jih serta buet Allah Taala. Wa yakhruju fi hadzihil halah anit tadbir wal ikhtiyar. Watèe troh bak tingkat nyan makam ureueng bakri, hana lé bak jih watèe troh bak tingkat demikian, hana lé tadbir, hana lé ikhtiyar nangko. Phon tadbir nyoe singoh, pajan tapeugöt nyoe lusa. Pajan tapeuphon nyoe buleuen ukeue. Alèh nyan teutroh bak buleuen ukeue bakri, hana sapeue na grak jih. Jadi menentukan pajan jadèh itu peuleuak bak Allah Taala, Anté uroe ha kiban tapeubuet, itu juga keurinduan Allah. Nyan deungon. Meunyoe neuiradah lé Tuhan uroe lhèe nyan, han jadeh uroe Rabu Teungku. Keumudian meunyoe neuiradah lé Tuhan bak uroe lhèe nyan, nyan meunan hana jadeh bak laén Teungku. Jadi peue cit geutanyoe? Program nyang peunan atoran nyang neupeugét lé Allah Taala deuh bak geutanyoe. Keubeutulan geutanyoe pih nyoe meunan tapeugét, pakon keu jeuet tatakat roh geutanyoe, neutiek lé Allah Taala lam até, uroe nyan ka peugah, peugét-peugét Teungku. Ha. Nyan tanda uroe lhèe nyan ka pakat peugét, anté uroe lhèe nyan tapeugét lalu keumudian meuteumé hak man bak tajak, nyan antara iradah Allah ngon iradah geutanyoe keubeutulan geutanyoe. Cocok Teungku. Ujong, meunyoe kon hasé, hana hasé Teungku. Meunyoe Allah neupeugét nyak jadi, sama dengan asai uroe nyan cit sapeue tarisiko. Meunyoe Allah Taala neupeugah uroe lhèe nyan ka peugét, keupeue? Kareuna uroe nyan lé meucok umu droe keuh. Uroe nyan roh tajak Teungku. Ha. Kon, program geutanyoe ngon program Allah Taala itu nyang berjalan program Allah. Geupeugah lé Tuhan, "Ana urid wa anta turid." Lôn na program, droe keuh pih na program. Tetapi nyang berjalan program lôn. Meunyoe keubeutulan program lôn di gata pih nyan, sebenarnya itu ittifaqiyah, peugah keubeutulan. Kan kira-kira jih tatu'oh pike lé gata pajan watèe nyang meuteumé kon Teungku. Peunan? Ya, kiban program. Nyang peuikat teuk kiban ileumèe. Nyan payah tapeugah Teungku, kareuna hanjeuet peugét kira-kira iradah deungon leupah ngon ileumèe Teungku. Kiban neuprogram lé Tuhan, kiban ileumèe. Pajan neuprogram lé Tuhan, pajan nyang meuikat ngon ileumèe Teungku. Neuteupeue lé Tuhan na, maka neupeugét program na. Neuteupeue lé Tuhan lagèe nyoe na, maka neupeugét program lagèe nyan na Teungku. Jadi nyang keujeuet hai teueng glah Teungku, kudrah, iradah, ilmu, hai teueng glah. Nah. Allah Taala uroe lhèe nyan geupeugah, "Droe keuh uroe lhèe nyan ka peukawen aneuk keuh." Neutiek lam até geutanyoe lé Allah Taala pakri, uroe lhèe nyan peugét Teungku. Ada nyang geutiek lam até geutanyoe uroe lhèe nyan, bapak nyang tanyong pakon. Kareuna meunyoe kon uroe lhèe nyan meupok dum. Bapak nyang tanyong, "Na pre uroe lhèe nyan?" "Oh, man paih that lhèe nyan nyoe pre." Jadi, taneuk teupeue program geutanyoe sesuai dengan program Allah Taala, nyang berjalan program Allah Taala, tanda jih bak ujong mudah. Meunyoe program Allah beda dengan program geutanyoe, bak ujong jih payah. Nyan tanda nyan. Anté tapeubuet-buet kira-kira jih, meuteumé mudah? Meuteumé mudah, nyan sama dengan jih kon sidroe tapeubuet-buet Teungku. Dua. Anté tapeubuet-buet susah, susah, nyan tanda sidroe Teungku. Dan lam tauhid nyoe, lam kitab tasawuf nyoe na tuléh Teungku. Hana saboh buet nyang kira-kira meutheun meunyoe tapeubuet dua teuh geutanyoe Tuhan. Dua teuh ngon Tuhan tapeubuet Teungku. Bèk ôt tameutheun Teungku. Sik gèt bahasa lam kitab nyoe Teungku. Sik gèt bahasa, meunyoe bi lagèe lahé bahasa tapeubuet, ban saboh salah Teungku. Hana saboh buet nyang geuhon, nyang hana berhasil, meunyoe tapeubuet dua gata nyang bawa deungon seureuta Allah Taala nyan. Hana saboh teuk buet nyang phui meunyoe tapeubuet sidroe keuh. Ka peubuet dua deungon Tuhan keuh. Kiban geupeugah makna teusyarah Teungku. Geutanyoe tamong dalam useuha, Allah peujeuet nyan dua teuh Teungku. Phon Teungku. Geutanyoe pih kira-kira jih tatrön u blang, Allah bri raseuki. Ha, peue pih. Meunyoe tanyoe tatrön u blang, Allah Taala kheun tanyoe lôn tô pintoe raseuki nyoe. Lé phon bak taboh padé hék sampai lheueh koh teungoh hék Teungku. Ha, meuteumé Teungku. Nyan ban makna dua teuh. Kon saboh barang tamat sikan urat sikan teupô Teungku. Nyan ka leupah sufi Teungku. Ha, nyan ka leupah sufi Teungku. Hanjeuet nyan Teungku. Ha, nyoe keuh lam kitab sufi nyoe keumeunang-meunang geupeugah Teungku. Neupikat lé Teungku peugah kitab sufi ngon kitab tauhid Teungku. Meunyoe hana tapikat ngon usul, ngon sufi tok, nyan ban muphom Teungku. Tapeubuet bandua ngon Tuhan, sikan buet geutanyoe, sikan kiban ujong jih, Allah peujeuet buet geutanyoe peugét useuha. Teuntang ngon tanyoe Teungku? Kon Teungku. Pane na bak geutanyoe peugét useuha Teungku? Useuha pai tapeugét nyoe Teungku. Ha. Allah peujeuet buet, bak geutanyoe deuh buet. Berhubung Allah ka neupeujeuet buet, bak geutanyoe deuh buet, sama dengan di antara buet nyang deuh bak nyoe, neupeudeuh lé Allah Taala useuha geutanyoe, roh nyan tapeubuet, ka keubeutulan roh Teungku. Nyan beuôt dan hék. Itulah nyang kheun. Tana tapeubuet dua teuh hana hék Teungku. Tana tapeubuet sidroe teuh hék Teungku. Meukeubeutulan, keubeutulan roh tapeubuet sigoe-goe meukeue roh. Tajok, tajok, hana tathèe, hana tathèe, hana tathèe, ka habéh sikula hari, hék teuh hana, beulanja hana sakét. Nyan tana antara geutanyoe ngon Allah Taala, geupeugah jih ka neumiet carông. Idroe keupeue hana pri, ka jok péng, ka neumuphom Teungku. Meunyoe balek, iban balek. Geutanyoe hana pri teukirém péng, tiep uroe teuantat. Di Allah Taala keuneuk peugah jih ka neumiet bangai Teungku. Nyan ka meuikot-ikot Teungku. Meuikot-ikot, teuantat jih ngon iwoe meuikot-ikot Teungku. Ha, nyan bela Teungku. Le panyang teupeue lagèe nyan Teungku. Meunyoe Allah neuneuk peutroh jih pakri cit. Na cara bak Allah Taala neuneuk peutroh Teungku. Meunyoe Allah Taala hana neuneuk peutroh keunan, 10 kri na cara Teungku. Hai teumeu tuha Teungku, toh cara pakri. Ka keuneuk buka lueng banyak Teungku berarti ke? Kut droe 2 buleuen, sibuleuen teuk ataupun siteungoh buleuen teuk ka gèt tuha bak pisang nyan. Ka troh peuluasa lueng keunong Teungku. Ya. Nyang geusaja geukoh pun akan bèk ipok lé lueng Teungku. Kut droe 4 thon teuk, tapi ka meukarat thon nyoe nyang miet nyang teupeugèt deungon peukara ya, tapi ko. Geulakèe teuh thon nyoe droe barô. Nyang ka meusaja takoh Teungku. Ka meusaja takoh, keubeutulan Teungku. Ya ka meunan. Pakri, keunong han seupul, alah memang yum pih murah bacut teuk meunan. Bah tapreh tuha bacut teuk Teungku. Paih takoh, paih jeuet ngui Teungku. Nyan hai taphai Teungku, hai taphai lé nyoe Teungku. Nyan hai taphai dari takoh Teungku meuri. Nyan baru hai taphai Teungku. Bulan kasoe carông hai taphai Teungku ya. Kan tajri Teungku. Hana that geupike sapeue, tapi péng na ngon ibadat gèt, ngon Tuhan gèt, ngon lingkungan beutôi Teungku. Raseuki na, tapi hana kuat that lakèe bak gob. Raseuki na, tapi keumudian ibadat beuôt dan meutheun. Nyan tajri leubeh gèt. Macam tu kira-kira jih usaha leubeh gèt Teungku. Meunyoe tajri hana gèt, mita péng na ibadat gèt, mita péng na ngon lingkungan gèt, mita péng na atra gob hana teucok, gèt jih Teungku. Nyan keuh gèt meunurot. Ini keuh berarti semacam hana lé sapeue pih na usaha. Nyang nan tiep uroe. Gapi-gapi map sagai nan. Nah, karena bakal nyan sagai nan, hana gèt nyan. Rata uroe na map, gadoh inoe keudeh, gadoh ideh keudeh tu. Nyoe kon salah gapiet map Teungku. Bèk sampai hana leumah nyan. Bèk nyan mata dong Teungku. Bèk nyan mata dong Teungku. Keucik mata dong teuroe teuh. Man kana kai peugah aturan neukirém, takirém Teungku. Ha. Karena meunyoe gadoh gapiet nyan sama dengan tateukeudi hasé Teungku gadoh tagapiet nyan Teungku. Ho tagapiet meuteumé-meuteumé, tapeugah bangunan peue atra Teungku. Tinggai tika lam gudang nyan dapeuet tamong meunyoe keunoe hinoe, indo hinoe. Meunyoe brat tunong bacut deh peue tinggai Teungku. Tamong guni, tamong pineung Teungku. Nyan bangunan baru-baru beuta mantong. Soe éh dalam pineung Teungku. Ka neubi beureukat, ka neubi lé Allah Taala hasé bak beureukat mah Teungku. Nyoe kon kheun salah Teungku, hana kheun salah Teungku. Soe macam hana that kuat geubeureukat, beuna beureukat map. Tapi meunyoe lakèe geupeugah, niet bilék le aneuk miet hana paéh, hana keureuji Teungku. Nyang lôn nibong le ureueng Teungku, hana paéh. Beuloh gadeng le ureueng hana paéh Teungku. Mak payah that beureukat Teungku. Macam tu hana pre-pre map. Soh Teungku. Sapeue dua tingkat soh, sama apa? Meunyoe peunteng teubiet mantong Teungku. Maka na aturan Teungku, teubiet 20% hak bekerja. Ya kira jahé nyoe tekan Teungku. Teubiet 2 miliar kan nyoe 200 Teungku kan. Nyoe kan brok até Teungku. Kan brok até Teungku. Peugah saka mamèh Teungku kan. Peugah saka mamèh Teungku. Ha. Nyoe bèk teukeujot Teungku, itu hak mita lé bèk Teungku. Ha, bèk. Wa yakhruju fi hadhil halah anit tadbir wal ikhtiyar. Nyoe kiban bakri, wa hadhihi rutbatun fil wusul. Nyan pih ka saboh macam murtabat. Nyan ka troh cit ngon Teungku. Nyan na sabe ngon murtabat awai meunan Teungku. Wa minhum man yuqafu fi maqamil hibah wal ins bima, yang mereka itu ka troh bak tingkat usul kiban, man yuqafu fi maqamil hibati wal ins. Gobnyan dalam tingkat makam hibah dan meujinak-jinak. Taho hana geupike mantong. Pike mantong adalah, yo, that keu Allah Taala. Kemudian meunyoe pacut peurintah Tuhan ka teusah geuh. Deungon peue kira-kira geumeujinak-jinak dan yo keu Tuhan, bima yukasyifuhu qalbuhu. Watée nyang ka neubuka lé Allah Taala até geuh tingat, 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 sabe hana pike laén. Watée nyang dikira-kira até meuikat min mutala'atil jalal wal jamal. Cit di mata-mata geuleumah keubeusaran dan lamah keumuliaan. Ho nyang geujak keunan tingat, ho nyang geujak keunan tingat geuh. Jak jeuet barangkaho tapi akhé keunan Teungku. Jak jeuet barangkaho tapi buet-buet tanyan Teungku. Nyan na semacam lagée nyan makam usul Teungku. Wa hadza tajalli bi tariqi sifat. Nyoe meunyoe troh bak tingkat nyoe kheun bakri, nyoe tajalli Allah Taala, tapi kon deungon jalan buet, deungon jalan adalah sifeut. Ha, kita kalon soe Tuhan, soe Tuhan, soe Tuhan. Kreueh that, yo that bakri, hana pre meusiat pih Teungku. Wa huwa rutbatun fil usul, nyan pih salah saboh daripada murtabat dan derajat geukheun ka troh. Wa minhum may yarqi ila maqamil fana. Sebagian mereka itu, itu man yarqi, ureuëng nyang geuék ureuëng nyan kepada makam fana Teungku. Ataupun na laén Teungku. Meunyoe ka ék bak makam fana, droe geuh hana, sapeue hana, deungon hana pun, maka na lagée Allah bri Teungku. Hana lagée, Allah jok Teungku. Makam fana Teungku. Peue atra nyang troh. Hana kira-kira dalam program, troh keudroe Teungku. Ha, nyan deuh that para ureuëng nyang jroh-jroh Teungku keuh. Deuh that ureuëng jroh-jroh. Kirém haba hana, geulakée hana, barang jak intat hana Teungku berarti Teungku. Teungku neubi beuseuleusoe je. Lôn bloe moto keu Abu saboh. Ya that ya jok neukunci Teungku. Hana geupeugah pun nyan na rezeki Teungku. Bèk tuwoe moto keu lôn saboh. Hana Teungku. Meuteun di ureuëng jih, hana geulakée jak intat keunoe. Itu yo talakée plueng Teungku. Hana berarti ni. Jadi, teuma teuh nyang gét tacok Teungku. Di ureuëng tuan sang-sang peungalaman ta-eu bak-bak ureuëng laén. Tanyoe cit ka ureuëng teurimong tanyan Teungku. Bèk kuat that meulakée, teukot teuntèe uroe rayeuk, iplueng ureuëng nyan siblah droe ngon geutanyoe. Bèk kuat that meulakée Teungku. Meunyoe kuat that meulakée, ka itamong kira-kira 24 puasa, nyan sagai nyang meurumpok ngon jih di awaknyan. Tapi bèk kuat that meulakée, 24 puasa awaknyan ka ijak u luwa, péng ka lheueh keubah, nyoe lôn ka keuneuk jak, nyoe ka jok keudeh, ka jok keudeh, nyan tan Teungku. Cit Teungku jih nyoe. Meunyoe kuat that meulakée ka teuna, nyoe puasa troh jih, jih nyan ka tapreh troh rumoh. Ibadah droe laju. Di uroe raya, beungoh uroe raya, iwoe Teungku. Cit Teungku berarti nyan keuh. Teutap nyoe Teungku. Pejabat rayeuk meunan, anggota DPR meunan. Tapi ka lheueh duek kan Teungku. Teutap nyan hana siblah pakri. Bèk lé nyata nyan han siat, teutap droe bèk pulo Teungku. Nyang bibit raya troh moto nyan, teuntèe nyang na geuring surat lé Abu Paya Pasi nyoe. Nyan saboh tan, nyan tan. Kalon beureukan na watèe-watèe lôn jak ziarah almarhum tu, ka deuh moto barô. Nyang nyoe ka laén lom moto Abu, teuhé langèt bukan. Ya, ya, ya. Tiga juga, teuhé langèt ni. Ha, BN, lé BN, BN kai pasang di buah teupeu. Jok ni cit. Nah, nyoe makam nyoe ni pun. Nah, makam nyan ni. Ha, kemudian dengan dalam sifat, wa ba'du fil usul minhum, ureuëng nyang yarqi ila makam fana mustamilan ala batini. Hana sapeue na, tetapi ateueh lheueh hana sapeue na nyang na Allah Taala dumpeue, maka lé gobnyan adalah batin gobnyan anwarul yaqin. Kon hana sapeue na, tetapi lam até tinggai ho tajak bak soe talakée singoh, hana ureuëng nyan keuh. Wal musyahadah mughibun fi syuhudihi an wujudihi. Dan tingkat makam gobnyan kepada tingkat ka teubiet anwar yakin, dan ka dikalon tingkat musyahadah hana pri-pri seakan-akan Allah, Allah, Allah sajan geuh, dan kemudian maghibu fi syuhudihi an wujudih, sama dengan gadôh padok dalam karena kehadiran Allah Taala daripada wujud gobnyan nangku. Jih nyang raya that-that nyoe beu ôk gadôh nangku. Sama dengan adalah gadôh zat ureuëng, pakon gadôh droe teuh, karena deuh Allah nangku. Nya. Makna gadôh droe teuh deuh Allah, gadôh geutanyoe ubit that karena deuh nyang rayeuk nangku. Meunyoe basa laén, gadôh Gadôh cahya buleuen ka na iteubiet mata uroe ka na. Mata uroe iteubiet, buleuen gadôh. Pakon? Kreueh jih Teungku. Jadi nyan ban barasa droe geuh, hina, ubeuet, hana pur. Jadi nyang na pakri, Allah, Allah, Allah sabe Teungku. Nah. Wa hadza darbun minat tajalli dzat. Nyan ka watèe salon Teungku. Nyoe merupakan bahagian daripada tajalli dzat Teungku. Nyan keu soe geujok makam tinggi? Li khawasil muqarrabin. Nah. Nyan ka tajalli zat Allah Taala bak lôn. Nyan tuléh lam kitab keu soe po Teungku? Soe po tuléh Teungku? Khawas muqarrabin Teungku. Nyan teukeudi silapeh khawas khusus keu ureueng muqarrabin Teungku. Adapun meunyoe tapeuék bacut teuk halôh, khawas muqarrabin lam kalangan muqarrabin na tingkat satu, tingkat dua, tingkat akhé Teungku. Sari-sari muqarrabin nyoe ka teumasok muqarrabin nyang ulông Teungku. Meunyoe meunan nyan bebe, bak soe muqarrabin Teungku? Muqarrabin itu satu istilah Teungku. Adakala jiduek paleng rendah bak tingkat makam rasul, meuhan bak tingkat makam malaikat Teungku. Nyoe meunan bak geutanyoe nyang dalam tingkat makam nyoe, tapeugah nyoe ka teumasok atra nyoe tapeugah pakri, berarti lôn tanyoe tajalli zat bak lôn treb that Teungku. Karena nyan kon makam ureueng biasa. Makam muqarrabin Teungku kan. Ya, makam muqarrabin itulah. Nasyuhada'i, wassalihin, wal pulan-pulan, wa malaikatan lain muqarrabin Teungku. Nah. Jadi, enteuk ka troh bak tingkat nyan, sama dengan jih, geutanyoe bèk item leumah atra nyang geutanyoe lôn ka hinan, dan bèk sang-sang jih enteuk na ureueng peugah rab-rab nyoe sang-sang Teungku kon. Hana pat iduek Teungku. Pakon hana pat iduek? Kon makam nyan Teungku. Nyoe nan seutinggi-tinggi makam tajalli, gohlom troh bak tingkat nyan. Pakon han troh bak tingkat nyan? Geukheun tajalli zat nyang ka khusus nyoe, karena nyoe adalah khusus kepada khawasil muqarrabin. Wa hadhihi rutbatun fil wusul. Nyan adalah merupakan salah satu juga daripada martabat ka troh. Wa fauqa hadza rutbatin haqqul yaqin. Di ateueh nyan na lom Teungku. Wa yakunu min dzalika fid dunya lumhun wa huwa siryanu nurin al-musyahadah fi kulliyatil abdi hatta tahadda bihi ruhuhu wa qalbuhu wa nafsuhu hatta qalabahu. Kemudian apabila tingkat nyang troh bak tingkat rutbah haqqul yakin, itulah ilmul yakin, ainul yakin, haqqul yakin. Meunyoe ka troh bak tingkat akhé pakri, wa yakunu min dzalika, maka karena demikian sikap ka troh ureueng, meunyoe na mantong lam donya itu gobnyan pakri, lumhun, yaitu, peue makna lumhun? Siryanu nuril musyahadah fi kulliyatil abdi Teungku. Itulah lumhun Teungku. Makna lumhun itu adalah siryanu nuril musyahadah fi kulliyatil abdi. Lam tuboh manusia nyan, dalam tuboh manusia nyang hana iduek bak jaroe bak aki, ban saboh tuboh geuh nyan ka disinari lé sinar-sinar nyan tu. Apabila sinar nyoe ka ban saboh tuboh lagèe-lagèe, ya, tabunoe Teungku. Lagèe bunoe Teungku, ka menyampu ngon, ka menyampu ngon Allah kan Teungku. Kan nyan menyampu Teungku, pakri cit deungon neubi rasa lé Allah Taala bak tuboh ureueng nyan. Allah meuklaih keudroe Teungku. Ha, neubri peutunyok lé Allah Taala keu kheun teuk ureueng nyang ka meurumpok nikmat lagèe nyoe, nyoe adalah nikmat Allah nyang neujok lé Allah Taala keupada ureueng nyan, geunikmati deungon nikmat sifat, kon geunikmati deungon kira-kira jih asar nikmat. Bak geutanyoe kira-kira tanikmati deungon asar nikmat, maka bak geutanyoe nyoe akan berakhir. Meunyoe tanikmati deungon asar sifat, atra nyoe hana berakhir. Peue asar nikmat Teungku? Peunan gèt bajèe, gèt moto, gèt silop, gèt rumoh, pakon? Asar nikmat. Peue asar nikmat? Kana le padé, kana le toko, kana le neuheun, kana le blang. Nyoe berakhir, berakhir Teungku. Pakon berakhir? Karena itu adalah nikmat barang nyang berakhir. Tapi meunyoe geucok sinan lé ureueng nyan kon ngon asar nikmat, ngon asar sifeuet Teungku. Asar sifeuet, Allah Taala lagèe nyoe sifeuet. Sifeuet nyan kira-kira teumakan bak ureueng nyan Teungku. Hanjeuet sifeuet itamong, pakri cit asar Teungku. Kudrah Allah hana itamong bak ureueng Teungku. Zat Allah hana meulingkét ngon ureueng, tapi asar kudrah hana ureueng Teungku, bak makhluk Teungku. Ha, meunyoe ngon asar sifeuet sama dengan nyoe hana lé akan berakhir. Ha, nyoe keu makam ureueng nyoe Teungku. Ha. Hatta qalabahu, sehingga kira-kira jih pakri ureueng nyan meutuka. Dari menjadi meunoe, lagèe-lagèe gerak, jak, duek hana lé bergerak, hana sapeue pih, terkecuali bak barang ridha Allah Subhanahu wa Taala. Wa hadza min a'la maratibil usul. Nyoe adalah teumasok maratib nyang paleng tinggi dalam usul. Fa idza tahaqqaqat haqa'iqun ya'lamul 'abdu ma'a hadzihil ahwal asy-syarifah annahu fi awwalil munazzali fa ainal wusul, haihata manazila tariqil wusul la tanfa' abadan al-abad fi umuril akhirah al-abadi, fa kaifa bil umuril qasir ad-dunyawi. Nah. Apabila peringkat terakhir nyoe merupakan a'la maratibil usul, fa idza tahaqqaqatil haqa'iqu, apabila ka tahakok lah sidroe ureuëng deungon makna hakikat, ka troh bak tingkat makna jih hana sapeue na lé ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam hakikat, kemudian ya'lamul 'abdu ma'a hadzihil ahwal asy-syarifah, dapat mengerti lé sidroe-droe hamba serta dengan sifat-sifat nyang ka mulia nyoe, maka pakri lagée nyan tingkat, lagée nyan tingkat, lagée nyan tingkat, hana habéh Teungku. Peue teuka hana habéh dapat tajok keusimpulan, annahu fi awwalil manzili. Nyoe kira-kira baru langkah awai untuk jiék derajat, untuk jiék, jiék, jiék. Fa ainal wusulu? Nyoe nan pajan troh Teungku, awai abéh umu ngon troh. Nyoe mantong hinoe Teungku, taneuk lét barang nyang troh lagée troh hinoe donya Teungku. Meunyoe taneuk lét barang nyang troh lagée troh donya, nikmat nyan bak troh di teungkat akhé, haihata manazilat tariqil wusul. Nyoe nan ureuëng geupeugah lôn ka troh bak tingkat mana, pada tingkat adalah wusul bit-bit, nyoe haihata Teungku. Hana Teungku. Han troh. Pakon keu nyan han troh? Karena la tanqati abadan al-abad. Meunyoe ka troh hana pri-pri, hana piôh-piôh, meusaát ka habéh hana lé watée, nyoe hai tem. Pakon? Sedangkan taneuk mita barang nyang memang berlaku jih dalam umur akhirat, barang umur dunia, han troh. Nyoe nan, meunyoe dalam umur akhirat itu nyang abadi, kaifa bil umuril qasir. Uroe akhirat panyang umu, panyang umu, panyang umu, taék, jiék, jiék, jiék derajat han troh. Lagée nyan lheueh makam tinggi. Meunyoe na hinoe donya umu 60 ka troh Teungku, aneh Teungku. Fa kaifa bil umuril qasir ad-dunyawi Teungku. Itu Teungku. Untuk tacari tingkat jih singoh uroe akhirat dari pertama bakri. Dari jiék, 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 jiék derajat. Troh bak ujong, han meuteumé titik akhir Teungku. Pakon han meuteumé titik akhir? Karena nikmat nyang dikeubah lé Allah Taala ka soe syurga tidak akan berakhir. Na laju, na laju. Keu soe na neujok laju, di na le, di na le, di na le. Ha, menurut kira-kira jih, di na ureuëng nyoe dekat dengan Allah Taala nyang na hinoe Teungku. Meumeuhideh kira-kira nyang dum nan treb umu han ék talét, até troh bak umu ék hinoe ka troh lom bak makam hakiki. Nah. Nyan tasawuf ke? Ka meuri tasawuf ke? Ha, meunyoe ka meuri tasawuf aja Teungku. Nah. Tentang kiban tasawuf Teungku. Man peue keucit, adak na ubé-bé meuk, ubé meuk, alhamdulillah. Nimbang ngon geutanyoe, hana ubé oh, nyan itu boleh-boleh. That-that jeuet. Tapi bak kira-kira jih hana laén makam tinggi nyoe pat ka makam muqarrabin. Di jameun teuh jok keu Rasulullah, jinoe jok nyan keu droe nyoe sekali, sidroe teurimong. Aneh Teungku. Nabi Muhammad ju tanyoe Teungku, ka aneh Teungku. Ayo na peugah kuih nak cok sana. Empai dua. Kali empai mereka. Nah, kaji nan Teungku. Kan, sedekah tu Nabi uji lam Tuhan, baik tu sah, nak, nyoe tambah ketok kade. Bukan ku yuk kanturi undang kori tu. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.